dukomere Imana amashyi menshi cyane. Mubyeyi wacu kaze cyane muri Amazing Grace Gospel Church na muri Adelaide. Welcome in Amazing Grace in Adelaide. Mana yacu turaguhaye icyubahiro, turashyize hejuru izina ryawe kuri uyu mugoroba mwiza. Ndagushimiye Mana yanje, ugira neza ubuntu wangiriye nkaba ndiho gushika kuri uyu mugoroba. Ndaguhaye icyubahiro kuko uri umuzigamye mwiza, niwe watuzigamye mu rugendo turaza turashika amahoro. Ndagushimiye igitangaza warayunkoreye ngeze muri kino gihugu. Ndaguhaye icyubahiro, ndagushize hejuru, warayunkijije gripe yose. Ndagushimiye, icyo ni igitangaza cyaraye kinyeretse kuri kumwe nanje, kandi kuzoba kumwe natwe muri bino bihe tuzobamwo n'ababene data. Kandi cyaraye kinyemeje yuko wemeye n'uru rugendo nuhabwa icyubahiro nushigwe hejuru muri byose. None uhoraho ndakwinginze ntaba ari jewe, ariko ndasaba ngo izina ryawe aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Uyu mwanya ngiye kuhagarara hano uhagararane nanje. Umukozi w'Imana yavuze ngo mama buntu ari hano, nanje ndavuze ngo Yesu uri hano kugira uganire n'ubwoko bwawe. Uri hano kugira ugirire neza umuntu wese ari hano. Si ngomba ko aba jewe mboneka, ariko ngomba ko aba ari we uboneka muri jewe, hanyuma izina ryawe ribandanye rishigwa hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. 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 Abaririmbyi Imana ibahe umugisha. Singers, God bless you. Murakoze cyane. Thank you so much. Naho ubona naririmbye ijya ndirimbo sindi umuririmbyi w'igitangaza. Although I sang that song, I'm not an amazing singer. Ujye nyuma y'ijya ndirimbo nagiye gusanga ntari umuririmbyi. Apart from that song, I discovered that I'm not a Nicyo singer. gituma mwabonye ntabandanije. That's why I did not continue. Kajya nyene kara karirimbo ko gushima Imana. That was just a song to thank the Lord. Ko yambereye ntihemuka. Because He has never failed Ko me. yambereye umwizigirwa. He has always been faithful. Hallelujah. Hallelujah. Ariko ndakunda iyo bariko bararirimba. I love when they are singing. Cyane cyane burya abaririmbyi baryoshe kumviriza iyo atari we uvuga. Especially singers are good and encouraging when you know Abavuga butumwa preaching. murabizi. Preachers, you know it exactly. Iyo uvuga ntubutuje. When you are about to speak, you are not settled. Iyo utavuga abaririmbyi bakaririmba. But if it's not your turn and singers sing, urahezagirwa. you feel blessed. Kandi ukanavyumva neza. And you feel it too. Ubu numvise bikeya mu majambo make. Briefly, I just felt it just a little bit. Yes, ashimwe. Praise the Lord. Iki gikorwa ntikimenyerwa. Now this job, it's not familiarity. Ntikimenyerwa ngo mvuge ngo ndabimenyereye haba namba. You can't be familiar with this work. Byamari bishasha. It's always new. Kandi twama twiteze bishasha. And we're always expecting new things. Nuvuga kitega kurongorwa ukundi gushasha. Even the preacher will desire to be led in a new way. Rero ndabagumbiriye mwese mu izina rya Yesu. Therefore, I greet you in the name of Jesus. I greet you in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Abo tutabonanye ngo dukorane mu ntoke. And those whom I haven't shaken my hand, ndabagumbiriye ukunyene ndi hano. Then I hugged you, here I am. N'abari ku buhinga ngurukana bumenyi ndabagumbiriye. Even those who are following online, I greet you. Hallelujah. Hallelujah. Nagomba ndabashikirize intasho ubwa mbere. Initially, I want to greet you and give you greetings zo mu nzu from family. Murazi ko ari je ndi chef w'umuryango. And you know exactly I'm the chief of my family. Ni jewe ndi chef. I am the chief. Kandi ubwo bushefu burakomeye. And I tell you that my chiefness is great. Abo ndongoye rero mu nzu. And those I lead at home, barabaramutsa mu izina rya Yesu. they greet you in the name of Jesus. Hanyuma n'ishengero naryo nyene mpagarariye. And also the church which I lead, yitwa ishengero ry'urutare, which is known as the Rock Church, naryo nyene barabaramutsa. also it greets you. Hariho nabandi bene data twabonanye. There are others whom I met. Nukuri sinzotwara ideni. Truly, I don't want to go in a date.
Those who, they atarabo come mu from, ishengero they are not part of a church, ariko basengeye but they prayed for me baransezera barambwira ngo njane n'Imana and they farewelled me and they wished me to come nabo with nyene the Lord. barambwiye ngo bene data uzobona And uzobaramutse they say, when you see brethren, greet none them. nimwakira izo ntasho mu izina rya Therefore, Yesu receive greetings in the name of Jesus. ibisigaye Imana yo mu ijuru ibaha umugisha God of heavens bless you. mwarakoze kwemera konza Thank you for allowing me to come. mwarakoze kunsengera abana biririmbye Thank you for praying for me, and you sang about it too. nico gituma twazigamwe That is why we were nico protected. gituma tugiye kumara iminsi dusangira ivy'Imana yashize ku mutima That's why we will spend these days sharing what God has put in our hearts. ivy'uno munsi ni ibi bikurikira And for today is this as follows. burya naho umuntu yoba adasenga Although even if a person does not believe, abarundi nibo baciye umugani ngo n'umusazi aratinya ikambi and I tell you, even Burundians have said, in certain person we fear the camp. Yes. ikambi y'abasoda A camp, a military apana camp. ikambi yariyo yose A military camp, not ngo any camp. n'umusazi aratinya ikambi And I tell you, even an insane person will fear the camp. bisigura ngo nzi yuko nzofata urugendo rungana gutya If once I knew that I would travel like this, zanywe n'igikorwa cy'Imana that traveling for the work of God, namwe murabyumva ko ntari kureka gusenga you do know that I would not stop praying, kugira nsaba Imana So ico tuzosangira so that I may ask God what I will share with you. none ico Imana yambwiye guhera ko kuvuga Therefore, what God has started to say first ni iki gikurikira is this. kandi igitangaza aho cyabaye And amazingly, what happened, mpejeje kwitegura ibyo nariko ndasoma after I finished preparing what I was reading, nagiye mbona mwene data ari Bujumbura I saw a brethren from Bujumbura andungikiye message sending me a message. arambwira ngo numva ndongowe kuguha iryo jambo And he said, I'm just lead to give you this word. nsanga mpaye ijambo nza kwigishako And he gave me the word which I will talk about today. numva ndatangaye ndavuga nti Imana And ishatse kunyemeza ko aricyo cyari gikenewe I was surprised because God wanted to surprise me and show me what urashobora was gusanga aya necessary. majambo ngiye kuvuga atari gwawe Perhaps what I was about to speak about, it wasn't yours. uno munsi atari Today. gwawe uno munsi Wasn't yours today. ariko kumbura ejo yogufasha Perhaps tomorrow it will be good for you. arashobora kuba atari na gwawe we uri hano It may not be even for you who ariko are bariko present here. baranyumviriza bagasanga ni gwawe But those who are listening to me, it may be theirs. kimwe gusa tujane But initially, let's go kandi together. wumva icyo Imana itugomba ko mu gihe nk'iki And listen carefully for what God Imana wants yambwiye from ngo us mvuge ku in a time like ijambo this. umunwa And God said to speak about the word mouth. umunwa The mouth. umunwa The mouth. umunwa The mouth. kandi hano nta muntu adafise umunwa And here, nobody without a mouth. icyiza cyabyo nta muntu adafise umunwa And what's amazing, nobody here has twese no mouth. turafise umunwa We all have mouths. mu kanwa rero hariyo n'ururimi And inside the mouth, there is a tongue. bisigura ngo ndaza kubijanisha Meaning that I will combine them together. Bibiliya yaratubwiye muri Yakobo The Bible have tell us in the ngo in umunwa James ururimi n'akagingo gato that the tongue is a small organ, mu ngingo dufise a part of the large organs we have, ariko but rukora ibikomeye it does great things. reka dusomere ijambo dusanga mu Banyefeso n'iryo Let's read. jambo ry'urufatiro In the book of Ephesians, Abanyefeso igice cya 4 the book of Ephesians chapter 4, 29 verse 29. haravuga ngo Abanyefeso 4:29 Ephesians 4:29. haravuga ngo ntihagire ibiyago bibi biva mu kanwa kanyu ariko muvuge ijambo ryiza ryose ryo gukuza ubukwiye kuribwirwa kugira ngo biheshe abaryumvise ubuntu bw'Imana. Amen. Usomera abongereza nabo bakabyumva. In English it reads, let no corrupt word proceed out of your mouth, Okay. but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Amen. Umunwa. The mouth. Ururimi rero nariko ndavuga ko ari akagingo gatoya. And the tongue, I was describing it as a small organ. Ariko gakora ibintu
bikomeye. but it performs great miracles. Usomye muri Yakobo igice cya gatatu, If you read the book of James chapter ku 3, murongo wa kabiri haravuga ngo verse 2 says, kuko twese dutsitara muri vyinshi. because all of us, we are tripped or we are tried in many things. Dushobora gukora ivyaha bitandukanye. We can also fall in many different sins. Hakavuga ngo umuntu wese adatsitara mu vyavuga. And it says, whoever doesn't trip over what they speak about Aba ari umuntu atunganye rwose, is a person who is clean Ashobora no and ku- righteous, ashobora no kuganza umubiri wiwe and wose. he can control all his body. Murumva yuko umunwa ugariyemwo ururimi ukomeye cyane. Now you can see the mouth which has a tongue inside is great. Ivyaha bitandukanye birakogwa. So many sins can be made. Ariko Yakobo yaranditse aravuga ngo But James said, umuntu adatsitara mu vyavuga. if you don't stumble over what you say, Aba ari umuntu atunganye. you are righteous, Umuntu atunganye, righteous, umuntu agororotse, righteous and meek, ashobora no kuganza umubiri wiwe who wose. can also control their body. Murumva ko umunwa ucamwe ibintu bikomeye cyane. Now you can see that the mouth passes through a lot of things. Ku murongo wa gatanu And verse 5, yaravuze ngo ururimi niko n'akagingo gato, he said, the tongue is a small organ, ngo ariko kirarira ibikomeye. but it can do a large and many great things. Arongera aravuga ngo ishamba naho ryo bari nini, And then he said, although the witness could be great, ridomekwa n'agacanwa gake cyane. but only a small fire can start it. Bisigura ngo ururimi Which means a tongue rugereranwa n'umuriro, niko haciye havuga ku murongo wa gatandatu is equivalent to a fire. ngo n'umuriro utongora. It's a fire that can burn. Ururimi ruraturira, Now the tongue can burn. kandi aho ruturiye hagasha. And where it burns, it can be destroyed. Ururimi mu muryango And the tongue in a family, rurashobora guturira, it can destroy. abo mu muryango bagasha, And the family abo mu can be muryango destroyed. bagasubiranamwo And the family can go against each other biciye mu rurimi, through the tongue, nubwo ururimi ari akantu gato cyane. although a tongue is a small organ. Haleluya. Hallelujah. Aya majambo twasomye And the words which we read, mu majambo make, in a few things, hariho Bibiliya y'igifaransa nasomye there is a French Bible which I read. yarabivuga neza mu buryo It bwagutse. puts it clear widely. Nabigabanije mu majambo make akurikira. I shortened this in brief. Hoho havuga ngo ntukaje mu nsaku. It says, do not go in rumors. Ntukaje mu nsaku. Don't go in rumors. Bamama, Ladies, nitukaje mu nsaku. let's not go in rumors. Abapapa, And men, nitukaje mu nsaku. let's not go in rumors. Umupapa wasakuza biba byabuze. And if a man even spread rumors, it's worse. Kuko gusakuza bakunda kubivuga ku bamama n'abakobwa. Because rumors are normally spoken about to ladies or about ladies. Wumvise umugabo asakuza, If a man then spreads rumors, babyita ko ibara ryaguye. they said that is a problem. Ikigira kabiri yavuze, And what he said secondly, ntukavuga amajambo don't speak words akomeretsa abandi. which can hurt other people. Utifuza gukomereka, If you don't want to be nawe hurt, ntuzukomeretsa don't abandi. hurt others. Utifuza kubwirwa amajambo ababaza, If you don't want to be told disgraceful things, nawe ntuyabwira then abandi. don't say it to other people. Ikigira gatatu yavuzemwo And thirdly, what he said, amajambo, the words, ntukavuga amajambo don't speak words atagira ikimazi, that have no value, atacafasha abayumvise, that do not heal and or help the hearers, ataco yubaka muri wewe, that does not benefit you nothing, ata nico yubaka mu and wundi. doesn't benefit the other person either. Ikindi kigira kane yavuze, And the fourth thing he spoke, ntukavuga amajambo don't say words adahuye. that have no connection, Adahuye no kuvuga ngo which means
nk'ubu uri umukristo You are Christian ugaca uvuga amajambo adahuye n'uko uri umukristo and you speak words that are not equivalent or are not equal to how you are Christian or saved. shari mwe mwariko muravuga ibijanye no gusenga Perhaps you were speaking about prayers uwundi agaca azana ibijanye n'ivya politiki and another person speaks about politics. amajambo adahuye And there are two things that are separate or different. dukwiye kuvuga amajambo make kandi mazima We need to speak a few words and powerful words. nico kidukwiriye abakristo That is what necessary for us as dukwiye kuvuga Christians. amajambo make kandi We mazima need to speak a few words but encouraging. usomye mu migani igice cya 10 umurongo wa 19 If you read the book of Proverbs 10 verse 19, avuga ngo mwisinzi ry'amajambo ntihaburamwo gucumura it says in many words that we speak there will be sinning. iyo umuntu avuga amajambo menshi If you speak a lot, asanga yacumuye atabiyizi sometimes you sin without knowing. mu majambo make rero dukwiye kuvuga bike In brief, we need to speak few words. agace ka B karavuga ngo ariko uwigarura mu by'iminwa ivuga And B says, ni umunyabwenge whoever sees or evaluates what the mouth says is actually wise. rero twige kuvuga amajambo make Therefore, let's learn to speak in a few words, ariko kandi twige kuvuga amajambo mazima but yet to speak encouraging and meaningful words. nagiye gusanga bibiliya And I found that the Bible, cyane cyane Salomo umunyabwenge especially the wise man King Solomon, yaranditse cyane ku bijyanye n'umunwa he said so much about the mouth. nicyo gituma aya majambo ndaza kuyavuga ko gose That is why I will speak about these words. aya majambo yo mu migani The words in Proverbs. muri 17:27 Proverbs 17. haravuga ngo umuntu 27. avuga amajambo make aba ari umunyabwenge It says whoever speaks a few words is a wise man. umuntu avuga amajambo make aba ari A umunyabwenge person who speaks a few words is wise. ngo kandi umugwaneza aba ari umuntu afise umutima And also the person who's patient it's much more probably outgoing to others. biragaragara yuko kugira ngo bamenye ko turi abanyabwenge For us to be known that we are wise, bashobora kubirabira ku majambo tuvuga they need to see that from the words we speak. usomye hamwe mu migani 31 kuri wa mugore aroranye If you read the Proverbs 31 to the wise woman, haravuga yuko ujya mugore aroranye ariwe mugore w'umunyabwenge he said this woman was a wise woman avuga ngo icyagezwe cy'ineza cyamakuru ururimi rwiwe because all the covenant of good deeds is always on her tongue. akanwa kiwe nikuzuyemwo insako And her mouth is not full of rumors. akanwa kiwe nikuzuyemwo amajambo atagira Her ikimazi mouth is not full of unnecessary words. ariko akanwa k'umugore w'umunyabwenge But the mouth of a wise woman kuzuyemwo amajambo ivyagezwe is full of covenant amajambo words. y'Imana The words of God. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. bisigura ngo amajambo y'Imana Which means the words of God, kugira ngo bikunde tuvuga amajambo for mazima us to speak greatly words, amajambo y'Imana ategezwa kubagwiriye muri the words twe have to be full in us. kuko burya iby'akanwa kavuga Because what the mouth speaks nibiba bivuye mu mutima comes from the heart. birasaba rero ko dusoma ijambo We ry'Imana need to read the word of God rikagwira muri twebwe so that it increases abundantly, kugira ngo dushobore kugira amajambo menshi tuvuga igihe tugiye kuvuga so that we may not speak a lot once we start talking. haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. ikindi novuga And one thing I nuko also want tudakwiye to add, kwihuta kwishura we shouldn't be quicker to answer. nitwihute kwishura Let's not answer quickly. kuko iyo umuntu yihuta kwishura Because once you respond faster, yisanga yavuze amafuti you will speak wrongly. mu kwishura tukwiye kubanza kwiyumvira When we want to answer, we need to think. mu kwishura dukwiye kubanza gutuza umuntu akamenya icyo ari buvuge We need to digest and think about what you're about to say. abafaransa bo bavuze ngo umuntu akwiye kubanza kuzungurutsa mu kanwa ururimi inshuro indwi mu kanwa The French people said you need to at least
wind your tongue 7 times in your mouth imbere yuko umuntu yishura before you open your mouth to answer, kugira ngo ushobore kwishura ibitumbereye, so that you can answer accordingly. usomye muri Yakobo 1:19 The book of James 1 verse 19, harabivuga neza ngo umuntu wese yihute kumva, it puts it clear that every person should be atebe quicker to kuvuga, hear, but slow to respond. atebe kuvuga, Slow to respond atebe no gushavura. and slow to anger. Dutebe kuvuga, Let's be slow to dutebe speak kwishura. and slow to speak. Hari igihe tuganira n'abantu, Sometimes we speak with people. ntukaba umuntu yihuta kwishura. Don't be somebody who is quicker to answer. Nimba hari n'ukubajije amajambo, Even if you are questioned, ukumva n'amajambo nyene adahuye n'icyagezwe kumbure kiri mu mutima wawe, and those words are not what you believe in, ntiwihute kwishura. don't be quick to answer. Hari abantu babiri banyigishije muri Bibiliya There are 2 people who I mimic in the Bible, batigeze bihuta kwishura. who has never been quick to answer. Umuntu wa mbere ni Esther. The first person was Esther. Esther amaze kurengutswa imbere y'umwami, When Esther was brought before the king, muri kijya gihe cya kabiri hamwe yari karasenga, chapter 2, when she was praying, hamwe yari karasenga kugira ntibarandure ubwoko bw'iwabo, so that her culture or her tradition, inyuma y'ijya minsi 3 her ethnic background may not be destroyed for 3 days. amaze kwambara neza akagenda imbere y'umwami, So while she dressed wisely and got before the king, umwami yamutunze inkoni. the king put his staff towards her. Esther yari afise ikimujanye imbere y'umwami. And Esther had something before the king. Esther yari afise ijambo, She had a word, kandi bibabaje umutima wiwe cyane. and that secret was troubling her heart. Ariko Esther kubera yari But umunyabwenge, because Esther was so wise, ntiyihuse kwishura. she did not respond quickly. Usomye mu gice cya 5 If you read chapter 5, ku murongo wa 3, verse 3, cyane cyane ku murongo wa 4, especially verse 4, amaze kumutunga inkoni yaramubajije ngo, when he point his staff over her, yaramubajije ngo ugomba iki ga Esther? he said, "What do you want, Ngo Esther?" naho cyo bigice cy'igihugu ndaguha. And he said, "Even half of my kingdom I will give it to you." Akimutunga inkoni, While he raised his staff towards her. kijya gihe jewe nariyumviriye iyaba jewe. At that time, I thought if it was me, Ahantu buryo umuntu yishira mu kibanza, you know, sometimes we put ourselves in other people's ari shoes. jewe, If it was me, ubwoko bw'iwacu bagomba kubica bose. and I tell you, my tradition of my people want to Kandi be icyari destroyed. cyatumye yisonzeshereje ubwoko bw'iwabo, She just fasted because of her people. kandi cyari kimujanye imbere y'umwami And kwari what- kugira ngo abavugire. What took her before the king was that she represent them. Naribagije rero yaba jewe, Then I thought if it was me, umwami akantunga inkoni, and the king raised his rod jewe towards naca me, ngenda ndiruka ngenda ndasemerera nti n'abari ubwoko bw'iwacu turapfuye I will go turapfuye. and run to him and say, "Save me, because my people are dying." Ariko Esther But Esther, yaciye yishura atuje she cyane, responded calmly and aca humbly, aramubwira ngo mwami, and she said, "King, ngo niwavyemera if I have favor uyu in your munsi eyes, wozanana na Hamani today you can come with King Haman, nkabaterekera With Haman? nkabaha ibyo kurya n'ibyo kunywa." so I can make a feast for you." Muravyumva ukuntu yamwishuye? Can you see how she responded? Kandi uwo Hamani asabye ko bajana And this Haman whom she requested to ni come wa with him, mwasi wabo, he was his greatest enemy. nuwateguye ko babagirira He nabi. planned to destroy Jews. Ariko Esther we waca arasaba ngo bajane abasereve abatekera indya baryoherwe. Asked for them to come so she can serve them food. None yaba wewe ga If it was you, my friend, ntuze wewe, you, jewe narishize mu kibanza I put myself in their shoe, ndibwira ukuntu nari guca ndabigenza, and I thought how I je would nari gusemerera respond. nkiri kure, I would scream from far nkavuga away, niyamara jewe and I ikinzanye would say, truly what brought me nzanwe here no kugira ngo udutabare. is for you to save us. Ariko we yaciye yituriza, But she humbled aravuga herself, ati mwami, and she said, jewe icyo "King, nagomba nuko wozi wanje na what I Hamani wanted to ask is just for you to come and nkabazimana heaven, neza, so that I can
receive you well and feed you. we sinzi ukuntu wari kubigenza I don't know how you will do. ariko Esther byanyigishije yuko But Esther is yari told me umuntu atihuta kuvuga she was slow to speak. yari umuntu atihuta kuvuga She was slow to speak. kandi burya nivyo vyanamuranze And truly that represented akiri her muri ba bakobwa yiteguriye kuzoja mwihiganwa. when she was preparing herself among the other young girls. Bibiliya iratubwira ngo ntiyigeze amena ibanga nk'uko inarume yari The yaramubujije. Bible says she has never told the truth, just like ntiyigeze the uncle avuga has told her. ubwoko bwiwe She have never revealed her true identity, nk'uko yari yarabibujijwe. just like she was Yari warned. umukobwa atuje, She was humble. yari umukobwa ari hagati y'abandi yiturije, Among other girls, she was asenga humble. Imana, She prayed to the avuga Lord, ibikwiriye mu gihe and she gikwiriye. spoke wisely in different circumstances. Hageze nuko baja imbere y'umwami. Even when it was a time to go before Esther the king, ntiyarashushe. Esther was never nama niha igicapo she has never gone too excited. ukuntu yagiye atuje imbere y'umwami. I always imagine how she went humbly before the king, Yumva yizigiye Imana. feeling that she's faithful and Yumva yizigiye Imana believing in God, yiwe. believing in her God. Abandi Bibiliya iravuga ngo bagenda batwaye ivyo bashoboye. And the Bible says some people carry even what they had, Ivyo bashoboye kuko barababwira ngo uvuyeyo ntasubirayo. because they said once you go there, once you come back from there, you will never return. Urazi kajya kantu ko wari umutego. Did you know that was a trick? Wari umutego kugira It was a barabe trick. abakobwa bahahamuka. So that they can see who is overexcited, Abakobwa bahahamukira ibintu. who is overexcited over things. Barabe wari umutego kugira barabe ukuntu umuntu yoza guca imbere y'umwami. It was a trap Yikoreye igunira ry'ama makeup. to see how a girl can come before the king with a bag of makeups, Kuko ngo barabaguriye ibishoboka vy'ukuri. because they bought them so much. Imisi bamaze bitegura yari yo kwikora gusa. So many days they spend just preparing their body. Ariko Esther we ni kwa But Esther, kwikora gusa. She Yaguma senga. did not just prepare herself, she continued to pray. Barababwira tumwe wese racha twari cyashaka. And they say, anyone carry whatever you Kandi desire. bwami hari ibintu byinshi. And in that kingdom there was so much. Ariko Esther hageze. But Esther, when it was her turn, Nama nibaza ko kumbure harabahitanye n'ibifrigo ati kumbure urufrigo. some people took even the fridge and they say, this Iwacu fridge, nta yari ihari reka at ngende home there was ndagutwara. no fridge, but let me carry it with me. Abandi uruteleviziyo. And the other people took television. Abandi urusakoshi guzuye vya bindi babaha vyo kwikora And ati the others a bag full of cosmetics. kwari kugira ngo babapime. Just because it was Barabe a trap. umukobwa w'umunyabwenge ari muri bo To uwari see we. which girl could be a wise girl. Uwuzi cyamujanye. Who knows what took her Esther there. yarazi ngo jewe And Esther knew burya me. nazanwe n'umwami. What brought me here was the king. Ndose umwami. And once I get the Ibindi king, vyose nzoba ndabironse. everything else will be in my hand. I will Esther receive. ni ubwenge bwiwe bwari And buhagaze. that's how her wisdom was hidden. Aca arigira iminwe misa. And she went empty-handed Agiye kwiyereka umwami wenye na pani ivyo to go yikoreye. and reveal and show herself to the king, Kandi ashitse not what she imbere took with y'umwami, her. And once she reached to kubera the king, n'ubutoni bwari kuri we, because of her patience and umwami aca politeness, aramutunga inkoni. the king showed his robe Urumva to kuba ari her. umukobwa atavugavuga Being a girl who's never speak yari a lot, yabitanguye kuva kera. she was like that ever since. Si ivyo gusa bamaze umwami amaze gushikana Hamani mu rugo kwa Esther. Now, after the king have reached to Esther with Haman, Naho nyene amaze though- kubazimana baryohewe, once she fed them and they were merry, umwami yaramubajije ngo the king asked her, ugomba iki ga Esther what do nkakiguha. you want me to do for you, Naho Esther? kiba igice cy'igihugu Even ndaguha. if you want half of my kingdom, I will give it to you. Ariko naho nyene Esther But even Esther, ntiyihuse gucaho uruhuduka. she did not go quickly and Uyamara respond baratwishe. that they are about to kill us and destroy us. Haba namba. No. Naho nyene yamubwiye ati wonyemereraga She mwami. said, if I have favor Ukazogaruka in you nejo. and come back even tomorrow, Mwongera so nkabazimana. that I can feed you once Kandi na again. Hamani ntuzomusige. And don't leave Haman alone. Don't leave Haman behind. Uwo Just rero bring yari him with umwasi you. w'iwabo. And Haman was the greatest enemy. Mbega ivyo we wobikora? Would you do that? Hamwe utumira umuntu ati na wa mwasi wacu When you uzotumuza. invite somebody and you say, bring my enemy with you. Bari kumwe n'umwami byari byoroshe ko acamurega. Imagine when he was with the Ariko yari umuntu king, she would atihuta have said, kuvuga.
but she was slow to yari speak. umugore w'umunyabwenge. She was just a wise woman. hanyuma no mu nyuma baragaruka, And later on they came back. abona kuvuga icyari ku mutima, Then she spoke what was in her heart. kandi umwami aca arabikorerako. And the king also accepted. bisigura yuko niho yari kuvuga hirya gihe umwami yari kugira icyo akoze. Meaning, even if she would speak the first time, the king would uwundi wa respond. kabiri yanyigishije And the second person who taught ni me Nehemiya. is Nehemiah. Nehemiya agiye nawe nyene guserva umwami When Nehemiah was going to serve the king, mu gihe yari ku mugwa ngo Ishushani, when he was in a city of Shushan, yari asanzwe ari wa serva umwami. he was a servant of the king. amaze kumenya ajya makuru y'iwabo ukuntu hasambutse, Once he discovered the information that his city has been imva destroyed, z'abasekuru zari ku musozi, that the graves of the ancestors were on Nehemiya this. yaricaye ararira arasenga arisonzesha ababaye Nehemiah cyane. sat, prayed, and fasted and grieved. inyuma yaho agiye guserva umwami, After that, when he went to attend to the king, umwami ngo amubonamwo umubabaro udasanzwe. the king saw him with a grief. aramubaza ati nko mbonaga Nehemiya ubabaye And the king wiraburaniwe mu said, maso. "Why are you so sad?" ati kandi ibyo ntibiva mu mubabaro, biva mu mubabaro uri mu mutima And wawe. that is not just simple grief, it comes from deep in your heart. hanyuma Nehemiya And then Nehemiah, aramubwira ngo nobura kubabara gute, he said, "Why would I not be so sad kandi igisagara cy'iwacu when cyarasambutse, my city has been destroyed? n'amarembo y'i Yerusalemu Even the yarasambutse." gates of Jerusalem has been destroyed." umwami yamubajije ikibazo mu gice cya kabiri umurongo wa 4, And the king questioned him, chapter 2, verse ikibazo 4, gito cyane. a simple question. aramubwira ngo none ugomba iki? And he said, "What do you want then?" na Nehemiya ntiyaciye yihuta And kuvuga. Nehemiah did not respond immediately. uraziga mwami, He didn't- icyo nshaka He didn't say, "King, what I want and what I desire." He niyihuse, did not quickly to respond. ahubwo yaciye avuga. Bibiliya iravuga ngo nca nsenga, aca asengera mu The mutima, Bible says he prayed in his heart. aca asenga mu Silently. mutima, He prayed silently, yibaza icyo akwiye kuvuga. wondering what he needed to speak. amaze gusenga mu mutima rero aca aramubwira After he prayed in his heart, yuko akeneye gusubira mu gihugu cy'iwabo then he said he wanted to return back to his country kugira ngo ajye kuhubaka. so that he can go and na construct Nehemiya it. ntiyigeze yihuta cyane. And Nehemiah did not quickly respond. haleluya, Hallelujah. haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. ibyo tuvuga nagira ndababwire ngo biragaragaza abo turi bo. And what we say, I tell you the truth, it reveals our true identity. uri umunyabwenge, ibyo uvuga If you birakugaragaza are wise, what you speak about is yuko wise, uri umunyabwenge. and it shows that you are wise. uri igipfu naho nyine ibyo uvuga biragaragaza ko uri igipfu. And if you are fool, then what you do, what you say, it reveals that you are fool. nababwiye ngo uvuga make mu migani 17 yuko uvuga make ngo aba ari umuntu In w'umunyabwenge. Proverbs 17, it says, "Those who speak few words are wise." usomye ku murongo wa 28 hoho Verse 28, I tell you, haravuga ngo n'igipfu it says, iyo even the fool, cyihorereye once ngo abantu he- bacita ikinyabwenge. once he's silent, he's called wise. igipfu, A umuntu foolish. w'igipfu mugabo azi kunuma. A fool oya who knows how to sukuba be azi silent. kunuma aba yabuze ibyo avuga. Maybe he just didn't have something to say. abo yumva kuri ibyo bintu ntafise inyishu. Maybe on the things that are being spoken, he doesn't have an answer. aho ko mugabo avuga ibigugu agaca ahitamwo kwinumira. Instead of him saying foolishness, he will just keep quiet. abantu rero baratinda bakavuga ngo uwo muntu n'umunyabwenge And some people will say, "Oh, maybe he's wise," kandi atari ibyo. but it's not true. bisigura ngo umuntu w'umunyabwenge Meaning a wise person, avuga make. they speak umuntu few. w'umunyabwenge A wise person, avuga make kandi mazima. they speak few and wisely. usomye no mu migani 10 umurongo wa 13 Proverbs 10 verse 3, aravuga ngo mu minwa y'uwuzi gutegera it says, "In the mouth of that who is a good listener ngo habonekamwo ubwenge. comes from knowledge." umuntu w'umunyabwenge And the wise person, mu minwa yiwe ibyo ariko aravuga barabona batuye umuntu n'umunyabwenge out of by'ukuri. his mouth flows a knowledge. rero turiko turavuga tuze tumenye ngo abariko baraturaba And when baba we are bariko talking- baradusoma. When we are talking, let's think that those who are watching us are reading us also. umunyabwenge avuga amajambo y'igikundiro. And a wise person speaks greatly words.
nkuko havuga mu migani 10 umurongo wa As 12 it says, Proverbs 10, Proverbs haravuga ngo 10 verse 12, amajambo yo mu kanwa k'umunyabwenge that the words of a wise man n'ay'igikundiro covers sins. amajambo yo mu kanwa k'umunyabwenge 12 The words of a wise person n'ay'igikundiro are of courage, ariko umunwa w'igipfu uzogicisha umutwe. but the mouth of a fool would destroy its head. umunwa w'igipfu uzogicisha umutwe. The mouth of a fool would destroy ariko his head. umunyabwenge avuze avuga amajambo y'igikundiro, But when the wise speaks, they speak wise words, amajambo aryoshe. encouraging and loving words. Haleluya. Hallelujah. amajambo meza Nice words. agirira neza nyene kuyavuga. They also build and represent the speaker. burya amajambo meza arakugirira neza wewe nyene kuyavuga. And I tell you, wise words builds you. ariko kandi n'uvuze amajambo mabi asambura nyene kuyavuga nyene. But also the person who speaks foolishly or foolishness will destroy them. imbere yuko meza agirira neza uwundi bihera kuri wewe. Before the wise wisdom bless the other people, or the other person blesses you n'imbere first. yuko amajambo mabi asambura abandi abanza gusambura wewe nyene. And before our foolishness destroys others, it will destroy you first. bisigura ngo Imana idufashe cyane gose. Meaning that God help us so much. idufashe cyane gose. God help us so much twige kuvuga amajambo meza. to learn how to speak nice and amajambo encouraging words. afasha abayumvise. Words that are encouraging to others. amajambo agirira neza abayumvise. Words that builds those who hear. ayo who niyo hear them. azoba yabanje kutugirira neza. Those will build us first. usomye mu migani 10 umurongo wa 11 If you read Proverbs 10 verse 11, avuga ngo akanwa k'umugororotsi ni isoko y'ubugingo. it says the mouth of righteousness is a source of life. ni isoko y'ubugingo kubo ariko arabwira, It's a source of life to those who are hearing, ariko nawe nyene abimuhesha ubugingo. but he also builds or give them life back. rero tuzoze turavuga tuzi ngo natwebwe turashobora gusanga twisambuye ubwacu. Now we need to know that sometimes we can destroy ourselves. rero tugabe mu byo tuvuga. Let's be alert in things we say. mu migani 13 umurongo wa 2 Proverbs 13 verse 12. haravuga ngo umuntu azojya ivyiza abiheshejwe n'ibivuye mu kanwa kiwe. It says a person will consume goodness that comes from their mouth. umuntu azojya ivyiza abiheshejwe n'ibivuye mu kanwa kiwe. They will consume goodness that flows out of their mouth. ururimi rwawe rurashobora kuguhesha umugisha. And your tongue can give you blessings. ururimi rwawe rurashobora kuguhezagira. Your tongue can bless you. imbere yuko ruhezagira n'abandi. Before it blesses others, ururimi rwawe rurashobora gutuma ugira igikundiro. your tongue can make you outgoing or easygoing to other people. cyangwa ukankwa ni kimwe muri bibiri. Or being hated. That is one of two. umurongo wa 3 uravuga ngo uwurinda akanwa kiwe Verse 3 aziga mu says, bugingo bwiwe ubwiwe. The person who saves or protects or looks after his mouth, they protect also their lives. uwurinda akanwa kiwe And those who look after their mouth, abazigamye ubugingo bwiwe. they also looking after their lives. urumva ko bisigura ko bibanza kugirira neza we ubwawe. That means it saves you first. nico gituma tugiye kwiyubara That is why we need to be amajambo wisely tuvuga. and think about the words we say, wewe ibyo uvuga sindabizi, because what you speak I don't know about. ariko umurongo wa igice cya 12 umurongo wa 14 But chapter 12 verse 14, aravuga ngo umuntu azohaga ivyiza it says a person will be full of goodness abihawe n'ibivuye mu kanwa kiwe. once it's given or it's received from their mouth. kandi umuntu ahabwa ibihwanye n'ibikorwa by'amaboko yiwe. And a person is received equivalent to their works of their hands. kuko hari n'igihe imvugo ijana n'ingiro.
Because sometimes your words will go with actions. umuntu akavuga ibyiza akabiherekeresha no gukora You ibyiza will speak goodness and you will follow that with actions. Good canke actions. yavuga bibi akabijanisha no kuvuga And bibi when you speak foolishness, you will also follow that with foolishness deeds. muri ivyo byose umuntu aca ahabwa ingero ikwiranye n'ivyo yakoze. And after that, you will receive a reward according to what you did. aho ndacyariko ndavuga yuko ibyo uvuga bikubaka wewe ubwa mbere canke bikagusambura wewe ubwa mbere. I'm still on the point where what you speak builds you first or destroys you first. na 18 umurongo w'indwi haravuga ngo 18:7 says, akanwa k'igipfu niko kuranduka kwacu. the mouth of a foolish person is also their destroyer. kandi iminwa yacu niwo mutego w'ubugingo bwacu. And their mouth is the trap of their life. igifu citega umutego, And the foolish set a trap for themselves. ahubwo hari n'igihe bijana no kuranduka. Then sometimes umuntu akaranduka aranduwe n'ivyo avuga. And sometimes you are destroyed because of the things you say. hari n'igihe umuntu yijana mu munyororo ajanwe n'ivyo avuga. Sometimes people put themselves in prison because of what they say. umuntu ukamusanga mu gasho And you find them in a prison vyavuye ku vyo avuga. because of their words. imana idufashe cyane. God help us. haleluya. Hallelujah. umurongo igice cya 21 umurongo wa 23 Chapter 21 verse 23. aravuga ngo uwurinda akanwa kiwe ururimi rwiwe n'ururimi rwiwe. It says whoever protects their mouth and protects their tongue, umutima wiwe abawurinze amagorwa. they have kept their souls from trouble. haleluya. Amen. uwurinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe. The person who guides their tongue and mouth, umutima wiwe abawurinze amagorwa. they have kept themselves from trouble. aha turatahura twese yuko umuntu ashobora kwikwegera ibyago. Now we understand that a person can also attract troubles. kandi bivuye mu kanwa kiwe n'ururimi rwiwe. Once it started from their mouth and their twirinde tongue. rero mu byo tuvuga. Therefore, let's watch what we say. twirinde mu byo dusohora biciye mu kanwa kacu. And be watchful in the things we say through our mouth. ntituzosange twijanye mu magorwa twebwe nyene. So that we don't find ourselves in troubles. usomye muri Matayo 12 When you read the book of Matthew chapter 12, haratubwira yuko umuntu wese azocibwa ku munsi w'imanza. it says that on the last days or the judgment day, tuzocibwa imanza bivanye n'ivyatwiviriwe mu kanwa. we will be judged according to what we spoke. 12:36 na 37. 12:36 and 37. kandi ndababwira yuko ijambo ryose risunitswe n'impwemu abantu bavuga bazoribazwa ku munsi w'imanza. amajambo niyo azotuma dutsinda cyangwa amajambo niyo azotuma dutsindwa. imana idufashe cyane. Amen. amajambo yose ava mu kanwa kacu. The words that we speak. Bibiliya iravuze cyane cyane amajambo asunitswe n'impwemu. The Bible says especially the words that comes from the Spirit. amajambo asunitswe n'impwemu ni ya majambo tuvuga tutiyumviriye. And the words that come from the Spirit are the words that we speak without thinking. ibintu nyene upfa kuvuga. You speak without wihuse consciousness. kwishura. Just respond quickly. umengo ntiwabishizeko n'umutima. And you didn't even put your mind into aya it. majambo ni mabi. These words are bad. kandi ngo abantu bose umuntu wese azoyabazwa ku munsi w'amateka. And each person will will be condemned accordingly. amajambo wavuze cyangwa jewe navuze. For the words that I spoke or you spoke asunitswe n'impwemu. from the Spirit azotuma dutsinda cyangwa dutsindwa. will make us condemned or not condemned. imana rero idufashe. And God help us. twige kubanza kwiyumvira imbere yo kwishura. We learn to evaluate before we speak. amajambo tuvuga kukagira ubushobozi bwinshi cyane. Because the words we speak sometimes have power in it. agira ubushobozi bwinshi cyane. They will have power and authority. amajambo mabi And the evil words, aranunuza inkomezi. they suck out all the strength.
hari igihe umuntu atakaza inkomezi mu buryo bw'imwemu. Sometimes you lose strength in the spirit. Akibaza ati mbega vyagenze gute? And you wonder what happened. Ko numva senga bikanka. Why do I pray and never feel the Ko soma strength? ijambo ry'Imana nkumva nta kigenda. I read the word but I'm never fulfilled or carried. Uzuronderere ushobora kuba utasambanye. Perhaps you did not even commit Ushobora kuba adultery. utivye. You didn't rob somebody. Ushobora kuba uticanye. You didn't kill anyone. N'ibindi vyaha Or bitandukanye. any other sin. Ariko uzuronderere mu majambo. But you need to seek in your words. Nagenda babwire ko amajambo anunuza inkomezi. But I want to tell you that the words do suck out all the strength of spirit. Yesu ashimwe. Praise the Lord. Kuko amajambo ararema. Because words can Amajambo build. meza arema ibintu vyiza muri twebwe. Good words construct good things in us. Ariko n'amajambo mabi ararema ibintu bibi muri twebwe. Even evil words, they do construct evil things in us. Rero iyo umuntu aguma avuga ibijambo bibi When a person continues to speak evil and evil, usanga vyamununuje inkomezi. that will suck out all their strength. Ndibuka ngikizwa maze iminsi mike nkijijwe. I remember when I got saved, Hariho mu biro aho nakorera, in an office where I was working, twakorana n'abandi twakora turi batanu twese hamwe. we were a total of 5 Dukorera muri employees biro imwe. working, sharing the same office. Aho haba harimo n'umushefu wacu. And we had also our leader. Rero hari umwanya akazi twakamaze. And after work, Wasanga turi mu nkuru. sometimes we just speak about anything. Nanje nkajamwo. And I will also join in. Inkuru. And I social. Nanje bakavuga nkavuga. They will speak and I will speak as well. Bavuga ibindi nkavuga. When they speak about things, I will speak about them too. Hanyuma nataha. Then once I get Ngo home, ntanguye gusenga. I will start praying. Ngasenga bikanka. I will pray and never feel Mwumva ko blessed. hari ikintu kitagenda. And I feel like I'm weak. Nkatangura kwibaza ati mbega habaye iki. And I wonder what has happened. Mu nyuma nkaza kwibuka yuko ari amajambo niriwe ndavuga. Then later I'll remember it's the words that I spoke during the day. Kandi ntiyabara amajambo y'ibitutsi. They are not bad words. Zaba ari inkuru mugabo zitagira ikimazi. They were just conversation that were not necessary Ivyo conversation. navuga ntacyo byaba biriko birafasha abariko baranyumva. And what I spoke was not blessing those who are hearing Cyane me. cyane jewe ko nari nkejejwe. Especially me who was saved. Bisigura ngo iyo tuvuga amajambo mabi Which means once we speak evil, aratubuza gutera imbere mu buryo bw'imhemu. it prevents us from moving forward Hari in umuntu spirit. avuka There's a person who's born avuka ubwa kabiri and born the second time, mugabo ntakure. but yet they never Ugasanga grow. ntakura. They never grow. Akamara imyaka 5, They spend 10. years, 5 to 10 Ugasanga years, aracyangana n'umuntu avutse ejo. but they are still equal to a person who was born yesterday. Urashobora gusanga uwo muntu yazibiwe n'amajambo gutera imbere. That person could be hindered by words. Amajambo aratubuza gutera imbere mu buryo bw'imhemu. And the words can hinder us from moving forward. Nico in the gituma spirit. dukwiye kwirinda mu byo tuvuga. That is why we need to be wise in the things we speak. Kenshi amajambo mabi Most of the time, evil words, iyo tuyavuga turababaza mhemu yera. when we speak them, we hurt the Holy Spirit. Turababaza mhemu yera. We trouble the Holy Ni naco Spirit. gituma That is why usanga umuntu mu by'imhemu hari kitagenda. you may find a person without spiritual benefit. Kuko tusanga turiko turamubabaza hanyuma ugasanga ntakiri karakora muri twebwe. Because we are hurting the Holy Spirit and he stopped working with us or within us. Amajambo mabi Evil words, arasambura imibano myiza hagati y'umuntu n'uwundi. they destroy good communion among people. Arasambura abavukana. It destroys siblings. Hariho umurundi yaririmbye There was a Burundian who sang ngo aka karimi mubona n'ahari gato that the tongue that you see, although it's small, kararyanisha kagateranisha imiryango. it can cause problems and separate families. Ngo mabi gatera ntawo yashobora ngo niba yavuze ngo ntawo yikorera ngo ashobore kuyatwara. And the problems that it causes, nobody can carry them as a burden. Rero kuvuga amajambo mabi birateranya. Therefore, to speak evil, Bigasambura imibano it destroys communion hagati y'umuntu n'uwundi. between people. Hallelujah. Hallelujah. Yesu nashimwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Twige kuvuga amajambo meza. Let's learn to speak good words. Kuko amajambo mabi araca intege. Because evil words, they weaken the other person.
amajambo mabara cintega bayumva. It can weaken the people who are listening to us. Nababwiye ko ashobora kuba amajambo atarayo gutukana. There could be words that are not even swear words. Ariko hari n'amajambo abavyeyi dukunda kuvuga. But there are words that parents usually say. Ukaza wumva rikatuka umwana we ngo wagipfuwe. They say, you foolish son. Bibilira nabibuza. The Bible even curses that. Irabuza yuko twita abantu ngo bipfu. The Bible rebukes us to call people foolish. Ngo ndabona ko atacu uzovamwo. I can see you will never become anything. Burya yo majambo aracintege. Those words are weakening. Ngo busabwa urutwe. You are empty head. Arashobora gukura azi yuko afise igitwe kitameze nk'ivy'abandi. They will just grow up knowing that their head is probably different to others. N'ubundi bujambo bwinshi abavyeyi bakunda kuvuga. And many other words parents speak. Ugaza usanga biraca intege. And you find that it's very discouraging. Kandi ibyo utagomba ko bakugirira nawe ubigirira abandi. What you don't want done to you, don't do for others. Amajambo mabi arashobora gutuma dufata ingingo mbi. And evil words can make you make unwise decisions. Amajambo mabi arashobora gutuma dufata ingingo mbi. It can make you to do unwise decisions. Kubera amajambo mabi arashavuza. Because evil words can hurt and also cause you to anger. Umuntu amaze gushavura rero ugasanga yafashe ingingo mbi. And once you are angry, you can make unwise decisions. Rero twirinde gufata ingingo twashavuye. Therefore, let's not kubw'amajambo mabi canke kugira abantu amajambo mabi bashavuza. Let's not take decisions while we are angry or when we tell other people about amajambo mabi avyura ibihari. And evil words can cause disagreement. Avyura ibihari hagati y'abantu n'abandi. And it can cause disagreement between people. Ugasanga abantu bariko baraharira. And people start arguing. Twirinde rero amajambo mabi. And let's therefore abstain from evil words. Paulo niwe yahanuye. Then Paul advised. Aha twasomye muri aya majambo muri iki gice cya 4 umurongo wa 29. We read chapter 4 verse 29. Yuko dukwiye kuvuga amajambo meza. That we need to speak good and encouraging words. Akuza abayumva mu buryo bw'imwemo. That can construct the hearers in spirit. Usomye muri ya Bibiliya nababwira niho hatahuritse neza ngo akuza abayumva mu buryo bw'imwemo. In the Bible that I told you, it puts it clear that it builds others in the spirit. Ibyo tuvuga. What we say. Tuze turiyumvira mbega. Let's think why. What I'm saying to this person. Nibimukuza mu buryo bw'imwemo. Is this going to build them in the spirit? Umunsi umwe niho umwana yambajije. One day a child asked me. Ati mbega ni gute nomenya umugenzi mwiza? How will I know a good friend? Je navuga ni kugira umenye umugenzi mwiza. Therefore, for you to know a good friend, uzokumviriza ibyo kuganiriza muri kumwe. You will listen and hear and understand what they're telling you once you are with them. Nca ndamushingira intahe ko mfise umuntu w'umugenzi. I then testify that I had a friend. Iyo tubonanye. Once we meet. Iyo tubonanye tukicara inaho ibiminota 2 naho umunota umwe. Whether it's 1 minute, 2 minutes. Turubakana. We build each other. Kuburyo imisi yose tuvanye. Even when we leave each other. Nahafise inyota nyinshi yo gusenga. I have eager to pray. Inyota nyinshi yo gusoma ijambo ry'Imana. And eager to read the word of God. Kuburyo numva yuko iminota uko ingana kosa nyubatse. In a sense that I feel the moment we spend together, she has constructed me. Kandi Salomo yaravyanditse mu migani 17 umurongo wa 17. Solomon wrote it in Proverbs 17. Aravuga ngo nkuko icuma gikarisha ikindi. And he said that an iron sharpens iron. Niko umuntu akarisha mugenzi we. And that's how a person sharpens another person. Bisigura ngo mugenza we muri kumwe. Meaning that a person when you are with them. Nimwubakane. And you don't construct each other. Inyota y'ivy'Imana. And you don't have the thirst of the word of God. Ntihagire ico usigarana hamwe muvanye. And you don't have anything with you once they leave you. Haba hari hagahaze. There is something missing. Haba hari hagahaze. There is something missing. Amajambo dukwiye kuvuga. And the words that we want to speak. Namajambo akwiye kuduza abandi mu buryo bw'imwemo. There are words that encourage others and build them in the spirit. Urashobora kwicara iminota mike. You could be seated together in a few moments. And you will testify because of the words they told you. Ivyo bikamutera intege nawe. And that will encourage them also. Agaca yibuka yoje we sinari nasomye. And they will remember I have never read. Nawe bikamutera intege gukunda gusoma.
kubisoma And that will encourage them to also turabe read neza it. yuko tuganiriza abandi bibakuza mu buryo bw'imwemu. Therefore, let's see that we are speaking to people what none encourage them in the umugenzi spirit. mwokwicarana akagusambura. Imagine a friend who you can sit with but destroy you. wumva yoba ari umugenzi mwiza. Is that a good friend? kugira umenye umugenzi mwiza For you to know a good friend, biroroshe. it's easy. uze umwumviririze ku byo akuganiriza. Just listen to what they say to you. kandi mu nyuma uwo mwana yarambwiye And later the child told me ariko arambwira ati mama and said, Mom, hariho umwana urumva bari bagiye kubonana he was going to meet with another child. arambwira ngo reka jena havuga ko ari umugenzi wapi. And he said, although they called themselves my friend, ngo but no. turicara urumva ntashaka ko tuvuga n'ivy'Imana. I tell you, when I sit with them, they don't want even to engage in godly conversations. acaza n'ibintu ngo mbega ngo urabona hajya muri korale. They bring things, can you see in the choir, what that person does in the choir. urabona ngo mbega hajya ujya mushefu wacu. Can you see our choir master? wakagumazana ibyo muri korale gusa. And he just talks about the choir. nca ndamubwira n'uwo si umugenzi. And I said, that is not a good friend. uwo si we. It's not a good friend. amaherezo azogusambura. At the end, he will destroy you. rero umugenzi mwiza Then a good friend ni umuntu ashobora kukubwira ibikubaka mu buryo bw'imwemu. is a person who can tell you what builds you in the spirit. kuvuga amajambo asambura, Meaning words that amajambo aca destroy, intege, words that discourage, ibiyago bibi, evil conversations, amajambo ababaza abandi, words that hurt other people's ivyo feelings. ntibibereye abana b'Imana. That is not good to the usomye muri children iki of gice God. cya gatanu ho mu banyefeso If you read chapter 5 Ephesians, niho habivuga neza ngo ivyo ntibibereye abana it b'Imana, puts it clear that is not good ngo for ahubwo children of God. ikibereye no gushima Imana. But what's good is to give thanks to the Lord. Haleluya. Hallelujah. ku murongo ukurikira haravuga ngo abakora ivyo ntibazobona ubwami bw'Imana. And the following verse says, those who do those will never see the kingdom of God. birakomeye. It's very great. ikintu cyo tubuza kubona ubwami bw'Imana. Something that will prevent us or stop us from urumva seeing ko the ari ikintu kingdom of God. gikomeye. You can see it's not easy. twofuma duhora tugacika abanyamurage We should rather be quiet and silent and become ahubwo tutazobona ubwami bw'Imana, muted instead of not na seeing the cyane cyane kingdom of biciye God. mu majambo tuvuga. Especially through our spoken twofuma words. ducika abanyamurage It would be rather we become mute ahubwo amajambo tuvuga yo tubuza kwinjira mu bwami bw'ijuru. than speaking many words that will stop us from going into heaven. Imana idufashe cyane. God help us. Haleluya. Hallelujah. tuvuge amajambo meza Let's speak good words ahesha ubuntu bw'Imana abayumvise. that gives glory to the people that niko hearing Pawulo it. yahanuye aba banyefeso. That's how Paul advised these Ephesians. amajambo meza Words aruhura imitima y'abarushe. that settles unrested heart. amajambo meza Good words ahumuriza abari barandutse imitima. that encourages those who are discouraged. turashobora kuvuga amajambo meza We can speak good words ahezagira abayumvise that blesses those who hear it. hamwe abantu bifuza kuvuga, Until when people desire for you to speak. kuko abavuga amajambo mabi Because those who speak evil, hari igihe umuntu ataba agomba no kubumviriza. sometimes you feel like you don't want to listen to them. ariko niwavuga amajambo meza ahezagira But if you speak encouraging words, abantu bazokwifuza kukumviriza. people will wish to hear you. birashoboka kuvuga amajambo ahesha umugisha abandi. It's possible that you speak encouraging words to niyo others. majambo y'umuhezagiro Those are blessing words, atari ayo kuvuma ariko amajambo ahezagira. not words of divinity, but words of encouraging and blessing. akanwa k'umugororotsi The words of a righteous person, kavuga amajambo y'ubwenge. the mouth of a righteous person akanwa speaks k'abana wise words. b'Imana And the mouth gakwiye of kuvuga children of amajambo God y'ubwenge. should only speak wise words. ururimi rwiwe nago rukavuga ibiroranye. And their tongue will only speak appropriate things. niko byari bikwiye kumera. That is how it's supposed to be. sinzi uko bimeze I don't know how it is. muri wewe uri kuranyumviriza. In you who's listening, uri at umwana me, w'Imana you are a child of God. wavutse ubwa kabiri You were born uririmbira once Imana again.
and you sing to the Lord. uvuga n'ubutumwa. Perhaps you even preach the gospel. Sinzi akanwa kawe amajambo gasohora. I don't know what your mouth says or testifies about you. Kuko guhagarara hano, because standing here tukavuga amajambo mazima biroroshe, and speak wise and selected words, it's easy. Ariko dusohotse turenganya urusengero tuvuga gute? But outside the church, what is it do we say? Tuvuye kuri no podium tuvuga gute? After we leave the altar, what do we say? And Turi how do we kumwe speak? n'abandi hiyo hanze tuvuga gute? When we are with our friends outside, how do we speak? Kuko Yakobo yaravuze ngo akanwa kamwe, Because James said one mouth, nigashobora kuvamwo umuhezagiro, it can never flow out of it blessings, ngo kongere kavemwo n'umuvumo. and it flow bitterness out of it. Akanwa kamwe One mouth. niko ririmba gatazira It Imana, cannot sing and praise the Lord, hanyuma kashika hanze kakaba ariko kavuma and once it abandi, gets outside, curses others, canke kavuga n'ababandi, or defiles others, canke kavuga insaku or zitandukanye. spreads rumors. Sinzi uko bimeze muri wewe, I don't know how it is in you, ariko Imana yambwiye ngo mvuge ku munwa. but God have told me to speak about the mouth. Umunwa, The mouth. umunwa, The mouth. ururimi rw'umugororotsi And the tongue of a wise Ukwiye person, kuvuga a ibintu righteous biroranye, person, it meant to ibintu speak bitunganye, appropriate and wise amajambo words. mazima, Wise words. ya yandi navuga afasha, The words which are said agakuza mu buryo encourage bw'imwemu and build in spirit abayumvise. those who are hearing it. Yarandikiye abikorosayi He also wrote to the Colossians, igice cya 4 umurongo wa 6, chapter 4, verse 6. aravuga ngo imvugo zanyu He said that your communication, zamana ubuntu bw'Imana. let it be a glory to the Lord. Nanjye ndabwira uri karanyumviriza ngo And I say also to those who are listening to me nimuze that, imvugo zacu zamana ubuntu bw'Imana, therefore come and make our communication have glory to the zirunzwe Lord. umunyu. To have it spicy, with spices. Umunyu murazi ko uryoshya ibintu, And you know that spices make food tasty, umunyu uryoshya ibyo kurya. and salt give taste to food. Ibyo kurya bitarimwo umunyu ntibiryoshye cyo kimwe n'ibirimwo umunyu. And food without salt do not taste the same. Bavuze ngo tugire imvugo zirunzwe umunyu, When they say let's have spicy words, ni ya majambo aryoshye nyene, they are the wise words. amajambo adasambura abayumvise, kuko umunyu uratuma ibintu bitabora. The words that do not destroy the hearers, but because salt helps to preserve food. Arongera karavuga ngo kugira mumenye ingene mukwiye kwishura umuntu wese, Therefore, for you to know how to respond or answer people, tumenye ukuntu twishura umuntu wese, we need to know how to respond to twishure people neza. and respond it Hari abantu muri wisely. kamere usanga bishura nabi, Some people in the nature, they don't respond muri well. kamere ugasanga bavuga nabi. In their nature, they just speak evil. Imana idufashe, God help us. abana b'Imana And children of dukwiye God, kuvuga amajambo meza arunzwe umunyu, we're meant to speak words that are spice, amajambo aryohera abayumva, words that are good amajambo to ahesha those, ubuntu bw'Imana abayumva. words that are good taste to those who are hearing it. Haleluya. Amen. Sozera, And in conclusion, nagomba kuvuga yuko dukwiye kuvuga amajambo I want to say that we need to speak words nk'abana b'Imana, like children of God, tukavuga nk'abavugishijwe n'Imana, and speak like prophecy or nk'uko prophets Petero to the Lord. yahanuye. Like Peter Ishengero advised yari karandikira mu cete cya mbere the church which he wrote to in the first igice cya 4 letter, umurongo wa 11, chapter 4, verse 11. aravuga ngo umuntu yavuze He said, when a person speaks, avuge nk'uvugishijwe let them n'Imana. speak like a prophet of Umuntu God. wese muri twebwe A person iyo among us, avuze once they speak, avuge nk'uvugishijwe let n'Imana. them speak like a prophet of God. Haleluya. Hallelujah. Kandi abafise mwemu w'Imana And those with the Holy Spirit of God, nibo bana b'Imana. they are also the Mwemu children yera of rero ari God. muri twebwe, And the Holy Spirit within tuvuge us, nk'abavugishijwe nawe. let's behave or speak like we are spoken by, He's speaking through us. Umuntu yagabuye And when a person serves, agabure nk'ufise ubushobozi Imana itanga, let them serve like a person with authority kugira ngo and Imana gifts of the Lord, iterwe icubahiro muri so vyose, that God can be glorified in everything we do. ku bwa Yesu Kristo Through Christ afise Jesus, icubahiro n'ububasha ibihe bitazoshira. with the great honor and authority
for eternity. Sozera rero nagira ndakubwire ngo twige kuvuga nk'abavugishijwe In n'Imana. conclusion, I want to say, let's us learn to speak like we are being spoken through Ivyo God. kugira bikunde birasaba ko twitonda mu kuvuga. And for us to do that, we need to be humble in the way we speak. Apana humble. Be patient. Oya. Twitonde mu kuvuga. Let's be patient in the way we speak, politely. Ntitwihute kuvuga. Let's not be quick to respond. Niho bizokunda tukarindira ico mpwemu yera avugana natwe. So that we will wait for what the Holy Spirit has to tell us. Hanyuma tukabona kugisohora. And then we will then reveal that. Kuko nta gwitwazo dufise na rumwe. Because we have no excuse whatsoever. Tuvuga ko dufise mpwemu yera. If we claim to have the Holy Spirit aturongora, that is leading us, hanyuma tukaca tuvuga ibintu bisunitswe n'impwemu zacu, yet we speak things that is forced out by our own spirits. Dukwiye kurindira mpwemu yera akatubwira ico dukwiye kuvuga. We should patiently wait for the Holy Spirit and tell us what we need to Mbere say. biranashoboka, It may be possible, muri mu biganiro, once you are in a dialogue or conversation, once you are in a meeting, yuko umuntu avuga akabwira mpwemu yera ari muri we, that a person can speak in the Holy Spirit. mpwemu yera, The Holy Spirit mbwira ico within nkwiye them. kuvuga. Holy Spirit, tell me what should I Mpwemu say. yera, Holy mbwira Spirit, ico nishura uyu what muntu. can I answer this person? Mu manama hari igihe tugira amanama, In meetings, sometimes we have meetings. ntidukwiye guhuruduka tuvuga We don't meant to speak uko just tuvyumva twebwe. in a way we desire. Turakwiye gusaba mpwemu yera, We should ask the Holy mbwira Spirit, ico nkwiye kwishura, tell me what to ibi bintu answer. ndabivuge kwiki. What can I say about Hari n'igihe this? tuba mu manama agoye, Sometimes we are in difficult meetings, inama zigoye, difficult meetings, mbere zikazana ibihari. and sometimes they Muri cause ico gihe uri disagreements. umuntu w'umunyabwenge, And that time, if you are a wise nujya person, guharira uko abandi bariko you are not baraharira, going to argue like other people are uje uvuga arguing. uti mpwemu yera, You will just say, Holy Spirit, ntabara ahanyene abandi bariko baraharira, rescue me jewe umpa from ico nkwiye kuvuga. this kind of conversation, because Muri ico what gihe mpwemu they are yera saying, arakurongora akaguha ijambo the rikwiriye, Holy Spirit will lead you to have a good word. wavuga rero And once you speak, ibiganiro bigaca bihagarara, the conversation, all the arguments will cease. ibihari bigaca bihagarara, And the arguments will cease. ukavuga ibizana inyishu And you speak words that bring ku bibazo byari bihari. response to the disagreement that was there. kandi birashoboka. And it's possible. Ni ukuri ivyo bidashoboka, Truly, it's possible. tubishire mu ngiro, birashoboka. Let's put it in practice because it's possible. Ngira mwari musanzwe mubishira mu ngiro. Perhaps you practice that. Haleluya. Hallelujah. Tubishire mu ngiro, Let's birashoboka. put it in practice because it's possible. Tuvuge nk'abavugishijwe n'Imana, Speak like we are spoken through the mu the kuvuga Lord, amajambo turongowemwo na mpwemu yera, and speaking words that are led by the Holy Spirit, kandi bizohesha Imana yacu icubahiro, and that will glorify our God. kuko nivyo bitubereye nk'abana Because b'Imana. that is what is necessary to us as children of God. Kuvuga nk'abavugishijwe n'Imana nivyo bitubereye, To speak like we are being spoken through by God. kandi ababikora gutyo bazobona ubwami bw'Imana. And those who do it that way shall see nta the kingdom kintu of God. kibabaje kuzohomba ubwami bw'ijuru, Nothing so disgraceful as not entering the kingdom of heaven, byagiye bituruka mu majambo twivugiye twebwe ubwacu, being caused or hindered by the words we spoke. ugasanga ayo majambo niyo yatubereye umutego. And those words become a trap. Imana rero idufashe, And God help us idushoboze, and help us twige kuvuga amajambo meza. to speak wise Uyu muntu words. Imana yaduhaye, The mouth God have given to us, yawuduhaye kugira tuwucishemwo amajambo mazima, He gave it to us so that we can use it for encouraging yawuduhaye and kugira wise ngo words. tubere umugisha abandi, He gave it to us so that we can be blessings to others. ntiyawuduhaye kugira ngo dusambure He didn't abandi, give it to us so that we can destroy ngo others tuvuge abandi nabi, and speak evil about others tubarementanirize. and lie about Hari igihe them. usanga huzuye kurementanya mu bantu, Sometimes people lie umuntu about avuga others. amakuru People say atariyo ku bandi,
People say rumors or lies about other people. kandi ivyo nawe babikugiriye vyo kubabaza. And I tell you, if they do it to you, nico gituma nawe udakwiye kubikora ku bandi. that will hurt you, and you should not do it to others too. Imana yo mwijuru dushoboze God of heaven, help us kuvuga neza, to speak wisely. umunwa tuwukoreshe neza, Let's use our mouth in a wise way. ingingo zose Imana yaziduhaye And all the organs that were given to us kugira ngo bigirire ikimaza abandi. was given to us so that we may glorify and encourage others. Muri izo ngingo nariko ndavuga ko n'umunwa urimwo. And in those organs, among those organs, there's a mouth. Reka tuwukoreshe neza, Let's use it for kandi good deeds. abawukoresheje neza And bazobihemberwa, those who used it for good deeds will be rewarded. bibahesha umugisha bakiri muri ino si, They will be blessed here on earth, ariko kandi bazobihemberwa bageze no mwijuru. but also in heaven they will be Umwami rewarded. Yesu abahezagire cyane. And King God, Jesus Christ, bless you. Reka dusenge Imana. We are going to pray. Navuze ko mvuga kuri iri jambo umunwa. Sinzi ushobora kuba wisanze umunwa, urashobora kuba warakugoye. Birashoboka. Perhaps I spoke about this mouth. Hari igihe umuntu usanga ariko aravuga ngo abantu baranyanka. Maybe you say people hate you. Naho bamwankira ibyo avuga. But they only hate you because of the things you speak. Bamwankira imvugo yiwe. They hate you because of your words or the way you Ariko hari n'abandi communicate. usanga bakundwa kubw'imvugo yabo. But there are others who are loved because of their mouth or the way they communicate. Sinzi rero uko wewe byari bimeze muri ino minsi. I don't know therefore how it is for you these days. Icyo nzi ni kimwe, ijambo ntiryaziye ubusa. But one thing I know is that the word did not come for nothing. Ukaba wamuvuga ibisunitswe n'imwemu. If you always say what comes from the Holy Spirit, imbere y'Imana. it's the time to be humble, to humble yourself Cyane before cyane the no Lord. gufata ingingo Especially to make a decision. yo kuzokwama wishura wabanje kwiyumvira. To always respond after you have thought. Wamuvuga wabanje kwiyumvira. Speak after you thought. Aha ndiko ndavuga ibyo kuvuga. When I speak about speaking, Hariho n'imvugo mbi yo kurandamuka. there is also a language of destruction. Hari abantu usanga barandamukira abandi. Some people just shout to others. Ugasanga umupapa mu rugo se rugo ararandamuka yabwira madamu canke abana. You can see the husband just shouts when they speak into the children or the wife. Canke umumama ugasanga ararandamuka. A person just shouts. Nivyo ni bibi cyane. That is also bad. Kuko abarandamuka bavyura ishavu mu bandi. Because those who shout cause anger in other people. Umwanditsi w'imigani 15 rimwe niwe yavuze ngo kwishura kwiyoroheje guhwamika uburake. Proverbs 1, it says, when you speak humbly, that will reduce anger. Urumva ibinyuranye n'ivyo kurandamuka byo ko bivyura ishavu. Now, besides that, shouting causes anger. Nagomba dusenga Imana rero. We are going to pray, therefore, Dusenge kubwo and iminwa pray yacu. because of our mouths. Birashoboka yuko igihe cyose tuvuga nk'abavugishijwe n'Imana. It's possible that every time we speak just like we're being spoken by God. Canke kuvuga make, twige kuvuga make. Let's learn to speak Make mazima. in a brief or to speak in brief or short words. Ndagomba gusenga. We are going to pray. Ugomba ko dusenga nayo haguruka. If you want to pray with me, you can stand up. Tugasenga n'Imana kugira Imana idufashe. And we'll pray together so Dusenge that nk'uko God can umwanditsi help wa us. Zaburi yasenze 141 umurongo wa 3. And pray like Sam, the recorder of the book of Psalm Yaravuze has ngo prayed. ushire umurinzi ku miryango y'akanwa kanje. And he said, let's put a guide on the gates Urinde of my mouth. umuryango w'iminwa yanje. And protect the openings of my mouth. Niryo sengesho tugomba kugira. That is the prayer we need to carry today. N'umuntu wese yifuza ko dusenga And n'Imana. anybody who desire to pray together, Dusenga Imana yo mwijuru let's pray idushoboze. to God in heaven so he can help us. Nabaritwe bwe mwami, nabaritwe bwe Yesu, ari ku izina ryawe data rishirwe hejuru kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe rwinshi udukunda mwami.
izina rya Yesu. Uri Imana igira neza. Amen. Ijambo ryawe ryatubwiye yuko amajambo mabi adakwiye guca mu kanwa kacu. The word has advised us that our evil words should Amajambo not go ababaza, through our mouth. amajambo y'insaku Words that are rumorous, nakwiye guca mu kanwa kacu nk'abana b'Imana. they shouldn't go through our mouth. Ivyo ntibitubereye nk'abana b'Imana. That is not good for us. Muri aka kanya rero Therefore, in this moment, turasenze kugira ngo we pray udushoboze Imana iyo turiko turavuga, that you help us when we are speaking. udushoboze kutavuga amajambo asunitswe n'impwemu, Help us to not udushoboze speak kuvuga words that ijambo are not ryose right. rikuza uryumvise mu buryo bw'imwemu. But help us to speak words that build Ndasenga other kubw'umuntu people. yahora akunda kuvuga, I pray for the person who avuga always inkuru izo speaks. arizo zose, Just speaks about avuga abantu abo ari bo bose, information. Speaking about random amajambo people. menshi atagira ikimazi, Words that are ayo countless. ntakongere kuba muri twebwe. Let them be away from Reka us. imbabazi zawe zibe ku muntu wese Let your forgiveness and mercy be kubw'amajambo aca mu upon kanwa everybody. kacu atabereye. For the words that comes from our mouth are Ndasenga mu not izina wise. rya Yesu I pray in the name of ngushire Jesus umurinzi ku miryango y'akanwa that you kacu, put a guide on our urinde the gates of umuryango our mouth. w'iminwa yacu. That you protected the Uzoba gates ukoze of cyane our mouth. mwami, Thank you. utugirire neza. That will be Mwemu thankful. yera ari muri twebwe, Let the Holy igihe Spirit cyose within us. tugiye kuvuga Every time we are going to tumubwira pray, turongore to tell him to kugira lead ngo us, bikunde so that it may be possible tuvuge amajambo to speak words aryoshe that are wise, afasha abayumvise, and encouraging to ahumuriza the abayumvise, that atera grace intege those who are abayumvise. listening. Niho bizogira ikimazi kuri benshi, And that will be niho beneficial tuzosanga to them. turiko turakarisha bagenzi bacu time we'll find biciye ourselves sharpening others muri ayo majambo mazima. through the words that we Uzoba ukoze speak. cyane, udushoboze, That will be thankful. udushoboze kwirinda, tuba Help us abanyabwenge, to be tuba abanyabwenge bavuga amajambo aroranye, to be wise, tuba to abanyabwenge speak good bavuga words. amajambo ashimwa, To be tuba wise abanyabwenge and speak bavuga amajambo wise words. y'ikimazi. To be Uzoba ukoze cyane wise mwami, and speak tuvuga beneficial igihe words. cyose tuvuze Every nk'abavugishijwe time we speak, n'Imana yacu. and speak Uzoba as we ukoze are being- you are cyane being spoken Mana to yacu, us. turagushimiye, turaguhaye icyubahiro, We thank you, we turagushize honor you, hejuru, we turiteze glorify ko ari you. ugiye kudushoboza, We kandi believe you are going turiteze to ko ugiye help gushira us. umurinzi ku miryango y'akanwa And you are going to kacu, put guys on the gates of our nitukongere mouth, gutuntumukana ijambo na so that rimwe we do not just ngo turivuge speak about amajambo any words adakwiriye. and speak- Udufashe, uzoba ukoze cyane, and speak on our kuko wise ngo umuntu words. wese adatsitara mu byo avuga Because for any person aba ari who does umuntu not stumble atunganye over what rwose, they speak aba ari about, umuntu atunganye rwose. they are Bisigura righteous. nitutatsitara mu byo Which means tuvuga, if we don't stumble over bizokunda what we yuko ibindi speak byose about, dushobora no kubigwanya we might overcome kandi the rest. tukabiheba. And Uzoba we will- ukoze cyane, and we will turagushimiye ko wumvise gusenga Thank kwacu. you for Icyubahiro hearing kibi our prayer. cyawe The mu honor izina be rya yours. Yesu Kristo. In the name of Jesus. Amen. Amen.